azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen yakk i wigad i d-yernan d imaynuten ɣer YouTube-inu, mreḥba yes-wen. U ssarameɣ daɣen wigad ara d-yemlalen tadwilt-agi daɣen ad senden ɣef tqeffilt-nni tazeggaɣt akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ad twalam a Leqbayel, illa kulci s teqbaylit, nṭeq kan. Akken i d-tettwalim dagi, yeɛni tadwilt-agi xedmeɣ-tt acḥal ayagi, d waṭas n tedwilin i sɛiɣ, ilaq-iyi ad s-ttakeɣ lmontaj, i wakken ad tent-id-ḍeqqreɣ i lkulli ɣer YouTube, akken ad ɛnuɣ ccɣel nniḍen daɣen, ad xedmeɣ timaynutin nniḍen. Dagi, qal bdiɣ rrijim, atan ǧǧiɣ-t, d acu tura akkagi, yeɛni amek i d-tettwalim dagi zureɣ. Xedmeɣ-d tawest-agi n yirden akked avukat, akked daɣen tamellalt, sewweɣ-tt-id d taɛinuct. Umbeɛd dikent d ayagi kan, yeɛni di tedwilt-agi ad awiɣ yessi ɣer la piscine, imi sɛant mkul ssmana, yiwwas i ssmana, acḥal ayagi i yebdant, bɣiɣ ad fakent, i wakken kan, yeɛni, ad ẓreɣ belli ssnent ad ɛument. Hataya, d ayagi kan i tesɛa tedwilt-agi ass-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i lkulli, i wigad yettabaɛen ama di Facebook, ama di YouTube. Ssarameɣ d waṭas deg-wen i tettabaɛem di YouTube. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Come on. Isabel, meqlubi tersiḍ taberṭuṭ-inem. Isabel, meqlubi tersiḍ, kkes-itt. Come on, come on, come on. Guys, come. Voilà. Err-iten uqrab-im. Wait, I'm gonna stay still and you have to, like, take pictures of me. So, like, do that, but then I need to do another pose. Okay, 3, 2, 1. Ok. But without the pea. Ad truḥ weltma-m daɣen. Maha, Isabel ɣiwel.